Please, tabang namin sa Villa del Rio Ono, Bakayan, Cebu. Grabing saka sa tubig. Mamalihog ko. Contact, need me rescue ASAP. Need me speedboat for rescue. Kay grabing taasan na sa tubig. Guys. Daming mga gagmayng bata. Kinahanglan dyan migtabang. Palihog ko. Sa mga nakakita, please. Naami sa Villa del Rio Ono, Bakayan, Cebu City. Makita na ni sa maps. Mamalihog ko. Tabang. Senog tabang. ASAP if possible. Kinami duha ka gagmayng bata diri. Mamalihog ko. Mamalihog ko. Share. Ug pahibaw sa mga